Чӑваш Енре пӗрремӗш агрокласс уҫӑлчӗ. Шкулта професси суйлама пулӑшасси пирки тата ку е вӑл специальноҫе вӗрентесси пирки Шупашкарта иртнӗ ял учителӗсен съездӗнче калаҫнӑччӗ. Шӑпах унта хӑш-пӗр регионта агроклассем ӗҫлени пирки пӗлтернӗччӗ. Халӗ Красноармейски районӗнчи 79 ача та хушма пӗлӳ илӗ. Эпӗ агроном пуласшӑн. Кам пуласшӑн? Мӗншӗн агроном пуласшӑн? Мана ҫак професси килӗшет. Эп вӑл енӗпе лайӑхрах пӗлетӗп. Ман кукаҫ агроном пулнӑ, анне ман агроном. Малашне Настя Николаева хӑйӗнпе пӗр тантӑш 79 ачапа пӗрле кашни шӑматкун Красноармейски шкулӗнче вӗренӗ. Кунта ял хуҫалӑх енӗпе пӗлӳ паракан вӗрентӳ заведенийӗсен педагогӗсем занятисем ирттерӗҫ. Агрокласа ҫырӑннисен хушшинче хӑш енӗпе вӗренме каяссине пӗлменнисем те пур. Шӑпах ҫакӑн пек профильлӗ классем вӗсене професси суйласа илме пулӑшмалла та. Физикӑна, математикӑна, химие, биологие ытларах вӗренни сиен кӳместех тет ашшӗ-амӑшӗ те. Вӗсем иккӗччен, ну, иккӗ-виҫҫӗччен вӗренеҫҫӗ. Вӗсен канма та вӑхӑт пур. Урокӗсене тума та вӑхӑт пур тесе шутлап эп. Интернетра, интернетра нумай. Нумай вӑхӑт йышӑнса лариччен. Ҫавах вӗренни вӑл вӗсен халь самый вӗренмелли вӑхӑт та-ха. Унсӑр пуҫне ачасен инженери енӗпе уроксем пулӗҫ. 11-мӗш класра вара вӗсем тракторпа ҫӳреме ирӗк илӗҫ. Республикӑри фермер хуҫалӑхӗсемпе предприятисене те илсе кайса кӑтартасшӑн. Ачасем ял хуҫалӑхӗ паян тӗпрен улшӑннине, вӑл технологиллӗ тытӑм пулнине курӗҫ. Унсӑр пуҫне компьютер никӗсӗ ҫинчи тракторсемпе ҫӳреме, ӗне сӑвакан автоматсене ӗҫлеттерме пысӑк ӑсталӑх кирлине курӗҫ. Чӑваш ялӗсенче пулни питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен чӑваш ачисем вӗсем тараватлӑ, вӗсем ӗҫре пиҫнӗ ачасем нумайӑшӗ, и ӗҫрен ӳркенмеҫҫӗ, вӗренме те ӳркенмеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пек классем республикӑри чылай районта уҫӑлмалла. Муниципалитет пуҫлӑхӗсем кун пек сӗнӳпе ял хуҫалӑх тата вӗрентӳ министерствине тухнӑ та ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов.